asapso thanam lang chu kethan tang alam aphuthak kepeklar thuji aphan ongdung atum kemanghu dochetlo. Pima Karbi atum ke China pensi kevang pu labangso alam aphuthak kemanghu dam lapu helo. Je monit keplang konat penlo, monit akhei an konat pensi kevanglo. Pirthe along monit akhei dopik non, sita labangso monit akhei do-an ta konat pensi kevanglo, konat pensi nangkechenglo, keplang kephi konat adimlo. Labangso alam monit atum kechinine pen ajoksi ongdung atum ke China detsi monit keplang, Africa detsi monit keplang, ha Mesopotamia alongsi monit keplang pu lason ongdung atum kaningje do. Educationist atum lapen phurkimo ketok atum geography along heihui ta lapusonsi ketok pon do. Sita neli porhi dam-etlo, la kadokave ta lang-etlo, history ta langlo, geography ta langlo, ongdung research akitap neli porhilo. Je Darwin a-theory ta menang atum kekroi atum do. Thero pensi monit keplang pule pudam ta do. Ha Africa det ta konane elong adim longlo, monit aripi thekdam longlo, lahelo monit keplang chenglo, lake de. Ha lakh lakh bosor aphrang monit keplang chengpo. Sita ahokpet alam ilitum munthi sinang, hala Mesopotamia pu lapen longle chete pu along alongri ko, konatlo kedo. Lake pirthe along ilitum arjulonglo Western country, Eastern country pu do. Nichi adet, nihang adet pu. Labangso nichi adet, nihang adet pu kosonsi nangkeman ma, kosonsi kipu longpop ma. Labangso pirthe along, pirthe angbong chitim pu monit atum ke-irdam do. Lake Europe adet chethang phluplo, pirthe angbong chitim do, labangso amen ke Mediterranean Sea helo. Mane talo isi amen do, Medi pu ke angbong lo, Terren pu ke longle lo. Mediterranean pulote pirthe angbong chitim atalo pulo. Labangso angbong, pirthe angbong chitim atalo konat penlo kevang ke, ha Atlantic pu atalopi along pen vangsi, anihang anatthu Israel along nangjutkoklo. Israel pu adet ke la Mediterranean Sea anihang alongsi dolo. Amatsi labangso Mediterranean Sea helo pirthe angbong chitimlo pusi monit atum kipu. Anke labangso alam ta educationist atum aphi pulo pirthe angbong chitim ave. Lasi ahoklo pirthe angbong chitim ave, seta ilitum ladak angbong chitim, pirthe angbong chitim pu ke-irdam konatlo, Bible alongsi ketok cheng. Lake Karbi atum along kosonsi kedokok ma, Karbi atum ke Bible ta ave, porhi ta thekthe, lo ta thekthe, le kosonsi longle chete pudun thekdet ma. La Mediterranean Sea anihang alongsi Israel dolo, lapen la Mediterranean Sea anihang along helo ahoi lo, Western country, Eastern country ahoi lo, lapen anihang anatthu adet ke Ancient Near East pusi pu, lapen Middle East ta pu, lapen ke Mesopotamia, labangso alongri Arab ta hadak lo, Iran pen chenglok, Syria, Assyria, jo lapuson a country do-an pangrumpetlo pote, lake longle chete pu ili pudam unlo. Mane, lake pirthe angbong chitim, lapen khei do-an angbong chitim pusi Bible along ketok do, Ezekiel chapter 5 verse 5 along ke khei do-an angbong chitim, in the center of the nation pu. Lapen pirthe angbong chitim, Ezekiel chapter 38 verse 12 along ke the center of the earth pu. Lasi, labangso pirthe angbong chitim ke-ir longpop ke Asia, Europe, Africa continent kethom kechetok adim lo ladak. Lasi, halabangso adimsi monit keplang pu, kosonsi ilitum kepudam unma pulote nanglitum geography porhi non, class 9 geography along, haladak ketok do, 1000 BC ahut pirthe total world population si 50 million vet. 50 million pulote 5 crore lo. 5 crore population ko-an lo kedoji, non North East ta 5 crore hoselo. Hala Bihar state isivet ta 5 crore population do. Pulote la 5 crore population vetji ma pirthe monit 1000 BC ahut la-an vet ma. Seta lake geography calculation lo. Lake geography along nanglitum porhi non, 1808 aningkan si world population census kechenglo. Halaso ke 7 billion bak world population dolo. Lasi la 50 million, mate 5 crore population si pirthe total world population la-an vet pulo tangte labangso monit konatlo kedo. America ta ave, Africa ta ave, mate Russia ta ave, India ta avelang. Population kecheng ke hala Mesopotamia alongri lo. Haladak Mesopotamia along Babylon pu adet do, labangso Babylon ke 2000 BC ahut pensi hadak Sumerian civilization nangplang-etlo. Hadak lo tok thek-etlo. Haladak ke civilization nangkeplang Sumerian pu monit ta akhei do-olo hadak. Menang akhei dolo, population ta dak 5 crore bak amonit ke dolo. Ba sose chot po mane esta geography along ketok 5 crore velang la 1000 BC ahut anta. Tangte pirthe konatsi monit kedopo. Monit keplang ke hala Mesopotamia lo. Hala longle chete helo monit keplang adim. Pu ili puthi ponlo. China le monit keplang adim kali, Africa le monit keplang adim kali, America ta monit keplang adim kali. Monit keplang adim longle chete lo. Athe la 5 crore monit 1000 BC ahut ke haladak ansi dochot alang. Nahok ta balang. Lasi monit migration a-history langdamlo pulo tangte la 1000 BC pen aphrang 1500 BC along pensi world khei do-an a-migration kecheng. Aryan atum ta chepulo 1500 BC si Black Sea pensi alangtum migration kecheng. Lapen ke Israel ala ilitum akhei ke Israel akhei pen cherap do ba Israel akhei pulo. Tangte latum ke 1500 BC si Egypt pen la Canaan adet punon Israel along kevang lang. Lake 1300 BC si Israel nangkele. Lapen hala 1500 BC ahut Aryan atum vanglo, konat along nangkele ke, la Indus Valley Civilization, Pakistan along nanglelo. Pakistan Indus Valley Civilization selamlo, labangso ahut dak Rigved pu toklo. Rigved ketok cheng lahelo aban nailo, Hindu a-scripture ke. Anke hala Israel atum abang ke 800 BC ke Israel along pen nangbar-etlo, latum ta. Latum Israel atum batai kethom exile do, Assyrian exile, Babylon exile, lapen Roman exile. Assyrian exile ke 800 BC angbongsi barlo, lapen Babylon exile ke 525 BC si Babylon chedamthulo, hadak pen ako 70 years aphi Israel chevangthulo, lapen latum Roman exile abang ke 70 AD aphi abang ke latum aphan Roman atum de pon-et si ho China bedi pon-etlo, laso ahut abang ke 2000 years si exile latum ke angtan vang-etlo. Lasi Israel atum kevang cheng ke 800 BC helo. Laso ahut abang ke 700 BC ke China le dam-etlo. Laso ahut world map do neli along, la world map langlo pulote, haladak klang-etlo. La world map along alam ateng ke, mane hako ahut 600 BC ta China along le-etlo. Hala China along Israel atum do-etlo. Ladak lahai research paper lo, lahai along do-etlo. World map abang hala research atum ke kedamtang a-map na selam-etlo. Lasi lapen ladak Karbi atum ta research kachetok atum menang do ladak. Lasi lahai langlo neli, theklonglo je 700 BC China le dam-etlo. 600 BC China along do pu world map along ta klang-etlo Israel atum. Lapen haladak pen nangchirui tahailo, mate direct hala Armenia along alongri pen Karbi atum kevang ke, aphi lapu Pakistan nanglutlo, Pakistan along ke Karbi Reserve Forest pu Pakistan along ta do, lapen Nepal pen damthusi Kathmandu bethe Karbi alongri angthek dolo, lapen hala Kashmir along Bomir pu anglong pensi Kashmir pu amen chelonglo, Kashmir pen lutthusi Punjab kelut ahut Karbi Koch Takli pu Karbi amen hadak ta dodamlo, lapen Punjab pen damthusi Himachal Pradesh along ta Dumrali, Moring, Morong pu lahai alongri hadak ta dokoklo, Himachal Pradesh along ta, hadak pen damthusi Bihar, UP ta haladak ta Dumrali district pu ke-ir do, Karbi Dongol, Karbi Masjid pu ke-ir do. Lasi hala Bihar, UP pen lutthu choksi ha Bangladesh anta le damroklo. Seta Karbi atum hala bangso ajuk ko-an apor ahut si kevanglo pulo, la research team atum kepu ke 500 BC si Israel ke India nangle-etlo. 500 BC ahut nangle-etlo pulo tangte Karbi atum ke Ramayan pen cheraploklo. Ramayan along ilitum theklongji Ram pu amen konatsi kedolo pulote lake Karbi atum along aphusar atum amen lo Ram ke. Lake Aryan atum amen kali. Non Aryan atum ke netum amen pu-i mene seta Aryan pen Israel kachingvui dokoklo la 500 BC ahut ke. Lasi pirthe lason dhormo khei kachingvui aphurkimo langdamlo pulote assimilation of culture pu do. Mane lam lapen jutang kachingvui do. Labangso kachingvui ke Israel ajutang ta assimilated to mane Aryan. Hala Aryan atum along chingvuidundetlo. Akhei amen, akhei ta chingvuidunlo, ajutang ta chingvuidunlo, alam ta chingvuilo. Lasi non Brahmin akhei atum sekarkli ke, Agni Yajna pu me keprin si sekarkli, Israel atum ta me keprin si sekarkli, lapen Israel atum arnam ke inutvet pusi pu, Hindu atum ta arnam inutvet pusi pu. Porom Brahmo pu hala helo. Arnam kethenei lo, lake thithe, lake kangtangnei lo, la helo pinchong recho lo, la helo arnam inutvet lo pu. Hindu atum ta pu. De Hindu atum 33 koti devota pu kosonsi pulo. Lasi arnam, kosonsi Hindu atum along arnam inutvet pu alam kevang ma, kosonsi arnam si pinchong recho pu kepu ma, lapen kosonsi Brahmin akhei ke sekarkli akhei lo pu kipu ma. Labangso alam ilitum ta la Israel akhei pen hala Aryan atum kachingvui ahut Karbi atum ta Bamon pu atemo heihui dokoklo. Bamon pu ningme, Bamon pu hala Sambe pu apo apai ke Bamon pu atemo pulo, lapen ako Sing Bamon Sarpo pulo. Karbi atum atemo along ta Bamon pu pu amen kosonsi kirlongpo pulo, Karbi atum along ke Bamon ave. Neta hala Brahmin ke lake Brahma pu Arnam aphansi latum ke Sanskrit pen kipudam. Brahma pu ke Arnam lo. Lasi Brahma, Param Brahma pu ke Arnam inutvet pulo. Lasi hala Hindu atum abang ke four great sentence do, mane lam thephli do, lake four great sentence English pen ke. Thephli alam, lam kethe thephli do, lake isi abang ke nang ta Arnam, ne ta Arnam, hala ta Arnam pulo, la thethom abang ke lake meng methan, thengpi thengphrang, monit don Arnam lo pusi pudetlo. Bonta ithe abang ke kali, Arnam aphan kachini agyan hala Arnam lo. Lake Israel atum aniyom lo. Israel atum kipu ke lam helo Arnam. Lasi lapensi kachinglitlo. Lasi kachingvui pulo lake, mane assimilation of culture pu. Jutang kachingvui, lam kachingvui, lam helo culture pu, lam helo jutang lo. Lapen every movement of the soul is culture, mane monit aot angdur helo jutang lo. Te monit pu humanist pu ta jutang pusi pu Latin alam ke history along tok do. Humanist mane culture. Lasi monit aot angdur lake jutang pudetlo. Every movement of the soul is culture. Te monit alam helo jutang lo. Lasi lam lapen jutang kachingvui dokoklo. Lasi non Karbi alam neli ke research atum pen kelong ke Hebrew alam pen Karbi alam along kevang dopik. Monit amen kechir ta Hebrew amen dopik. Lapen lam ta Hebrew amen kevang dopik. Elam ehut, esek, ethan, mane eber, elam, ethan pu lahai ke, isi, iru pu lahai an ke Hebrew alam isi, Hebrew amen isi. Jo lapuson dopik, the pharo hini bak do neli ke, keridam ta kelong ta, so selang an ta. Jo lapusonsi Hebrew a-Bible nam, a-dictionary namlok ra nanglitum puruhi tha. Hala Karbi ke i Tibeto-Burman alam pensi kechinglitpo. Hala pen ta chinglitlo tema. Seta Hebrew alam pen pen nangchinglit doji. Lasi Karbi atum hala Ramayan temu ta kosonsi Ram pu amen kedokok ma pulote ilitum aphusar amen lo Ram ke. Ram ke ilitum Karbi aphusar amen si manthudetji. Lapuson an do. Lasi hako ahut Aryan pen Israel kechingvui labangso pensi ilitum langdamlo pulo tangte hala 500 BC ahut pensi Karbi atum do-etlo India along ke. Lasi Karbi atum ke khei barim binong lo, North East ke Mikir Karbi pu atum helo kevang chenglo. North East ahavar nangkedo chenglo pu ilitum pudam un. Bangladesh pen Tibet asot dak ke Karbi Mikir atumsi kedolo, latum 95% do 300 years aphrang ke pu, non ta belek akhei atum Kuki inut Reverend si neliphan nangthanlang. Nangtum ke 300 years aphrang ke 95% pu. Lapen ako ili study damlo, ilitum Karbi atum recho kecho, ilitum ke ron aso kali, ilitum ron chedande, ilitum ke kangsamjin akhei. Seta lapu-an ta ilitum along nokbe do, nokbe dopik pen ajoksi ilitum akhei kerai cherai komji Arnam ahirjume thepik ajoksi ilitum aphan ke Arnam ingsamjin pen nangpedo longlo. Komat ahirjume bang pulote ilitum along bangkethom Arnam do, Pothi Kangtang, lapen ke Hemphu Langmingpo, lapen ke Pothi Ningri, mate Kharyong Angthir. La bangkethom Arnam itum along dosi, la Musira kehir along heihui anta, ilitum la Sambipo Timo along kosonsi pap kangsai ha Chomarong ke, lahai atimo anta chinidet ma. Lapen hala Cheleng athepai le Thero cheplang-et pu lahai anta nanglitum munthi pemetha. Thero kecheplang ke monit atum abang arpum ke thilot aphi Thero cheplang ple. Akhar jongsi Thero kecheplanglo. Lasi monit kethi puta akhar jongsi kethilo. Kopi apotlo kethi ke pulo nanglitum munthi dam parsik tha. Je Karbi atum ke hako pen ta khei chinghonpik nangji. Khei lapu-an kechinghon nangji latum ke hem isi ateng kechinghon nangji. Lapusi hala jir kedam ke adon adon si kerap dam. Arni kevangsi adon adon kerap dam, mar iso ejang atum chinglung thi longle, hala rong asar hukum kesong amat adon adon kerap dam, putsek ponpo, ingkoi. Lapen barlon kedingso kali, ingrup 18, ingrup 19 abarlon si kepon. La barlon ingkoi helo chiri isi lo. Putsek ingkoi sompo. Lake labangso adim si riso ejang, okorjang bang krepho, risomar bang krepho dak jir kedam akam klemlo, arni kevang keklem ong amat atum kelak thulo, amatsi latum par klem nangnelo itum lahai ajir kedam akam klem bom nangnelo, chinglu chingthi longle, lak thu huilo pu amatsi kene Phankri pu abang, rong asar aphan than-amdetlo. O riso ejang anu ke selep lo. Ri jir kedam ta, don don kerap dam. Lapu-an ke un-elo pu amatsi, dak ke ilitum along, la kharjong pen kepiri dun dokoklo. Nangtum jongsi lapu cherap cheroi redet, chinghon thekthedet, cherap redet pulote, nangtum ke kethilo. Kharjong kethilo. Kharjong thi-etlo, aphi abang ke laso kharjong cheplang do, therui plang-etlo. Lapuson ansi, cheleng thepai along ta lason alamthe klangroklo. Thilot aphi ke therui plangple, thithe ako si kecheplanglo. Theru kali lake monit ke, monit arjelo, bonta kharjong abangsi theru pu. Lake ilitum aphan kharjong angthir pu thiningre pen nangthan dunlo. Lasi ilitum sot recho ta ilitum along recho chobomlo. La-an ta ilitum sot recho chevangthuji pu, harlong inglangji, longlengpum arki do-i sop chekok thailo. Voti arong vangji chekok-etlo. Ilitum non menang research atum than thek lake. Chekok-etlo non sot recho ilitum alongsi dolo. Si non ilitum aphan pap akangsai pirthe along kevan rappetji, seta sot recho ke ilitum aphan chinghonpik, pothe kangtang ilitum aphan chinghonpik, pothe kangtang ke English pen pudamde Father Almighty God pulo. Lake kangtang nai arnam lo, pinchong recho lo, Hemphu lo, lahelo, ingthirpik. Lasi la ilitum arnam, pothe kangtang, ilitum aphan kosonsi nangpejokji ma, ilitum aphan lahai atimo si nang, ning nangpachibibomlo. Nangtum chere non, pirthe ke, nangtum akhei ke, ne nangchinghonpik, seta nangtum lapuson ke klemri, nangkhei chinghonpik tu pusi, akhei ke chinghonpik ne Sambipo Timo along, long lengpum chingthangpo puta, long kechohang dam, lengpum chohang dam pidundedet ajoksi, along lengpum chingthang loklo. Hala ru chingthangpo Timo jongsi ilitum thum dam pulote, ru kechovat dam ke pap ave, bonta la ru dukang thu peme medet pusi apap de chot pusi ketok. Ante ilitum labangso Timo langdam lonang. Khei lapu-an kechinghonlo, aru chovat dam ke pap ave, hala Israel atum ta sok kerot, ahemphu abang rot-et longle. Bikang tu hala keduk atum ta pachorot nangpo, lapu-an ta kebi. Hala, anggur athe ta lik dam eri abang keduk atum pacholik nangpo. Lasi hala pen kechinglit dolo, hala dak ta nang barlon kepun chopabri pon ketok do. Lasi labangso alam ateng lote barlon kepun kechopap pusi barlon chingthangpo ta kedolo. Lasi lahai pen ilitum pap akangsai phere meme ilitum akhei along Rengbonghom arni ke lake 1400 AD malom alamlo, ta Rengbonghom ahut ke, Senem, Manai kangsai pu, Senem Manai pu lake kangsai, mane meklangno choklemdet abang aphan ta apran endet. Si la apran endet an an akam keklem ke, ilitum akhei along kopi pusi lapuson phere meme, pap akangsai kedokoklo. Si ilitum konat penlo kevang, kopi akheilo, ilitum non ladak, India along Hindu adhormo ke pirthe akhei do-ansi kachingbui, pirthe adhormo do-ansi non Shivo pen Vishnu ke Hindu arnam kali pusi kipu. Lake Aryan arnam kali pu. Shivo ta Aryan arnam kali, Vishnu ta Aryan arnam kali. Nanglitum labangso alam chini pu neli along a-books do, ketok atum do. Neli lahai neli along ta pangrum pen neli research keklem ke. Lasi lapusonsi neli theklonglo je Karbi atum kopi akheilo, lapen konat pensi kevanglo, ilitum Israel pensi kevang, lapen Aryan pen Israel kachingbui ajoksi ilitum Bamon pu pu ahui atemo dokoklo. Lapen non ilitum langdam sedang, ilitum akhei Ramayan pen kachik raplok ason dokok ajoksi ilitum ke 500 BC ahut pensi India nangle-etlo pu ilitum si putheklo. Ilitum ke khei barim binonglo India ke. Lapen North East along ta ilitum akhei ke, khei barim binonglo, ladak hala 200, 300 AD along penta Karbi atum hala Norkahur ke, Danop, pu akhei pusi pu, ita halatum Kirat akhei pu. Kirat, pu akhei ladak ke hako ahut North East along menang akhei kachingrumdun Nepali Karbi atum ta hako ke, khei vet ta hopo ji pu do. Nepali Karbi khei vet pulote hala Kirat akhei along helo. Aphi thu abang ke Mikir pu Karbi atum ha kachipu do. La, Mikir pu akhei atum abang latum an ako alam isivet, si nangmanlo. Bonta Nepali atum abang ke Aryan alam enundetlo. Lasi Nepali alam ke non Aryan alamlo. Lasi halaso ahut pen ako langdam thu sinang Karbi atum recho kecho cheng koman ko-an asonlo pu, itum ritarliplo pulote la Dimapur along recho kecho ta basa keding pu lake 640 aningkan si recho kecho pu lason anta Karbi atum research pen ketok atum do. Tangte, Kosari atum Dimasa amen pensi Dimapur pu bang kali. Dak ta Dimoria Karbi pensi Dimapur nangkeman pusi bang kipu. Lasi hala, 640 AD aningkan Karbi atum recho cho-etlo dak Dimapur along ke. Laso pen aphi 1000 AD si, Dimasa atum kevanglang. Lasi Karbi atum ke, recho angthun vangbom vangbom pen, Ronghang atum recho cholo latum ta ha sining pensi kevangpo. Sining pensi Ronghang recho ke kevang. Lapen Kaji Ronghangpi ta sining ta damthek ako chevangdun thekpo. Kopi pusi lahai athemu kedokoklo pulote ilitum theklongji, 880 BC malom Elijah pu inut Israel amonit lake chithepin sining damji. Lapen labangso aphrang ta, ningkan 2300 aphrang ta inut amonit Enoch pu abang ta chithepin sining damji. Hala kechithepin sining damthek amonit Abraham pu arni ke, ilitum abang ke sum pen sang pusi irdunlo. Ta la Abraham ke, lake sining do pusi kekroi. Lake sining thilot aphi sining dam nangji, lapen sining si hem binong pu. Ilitum Karbi atum ta, chomme phangme, chomrongme, ilitum ta, thilot aphi ta dam longji. Arhi arje lote. Lasi ilitum ta kereng mepik adim ke ha chomrong helo. Lasi ilitum akhei ke, hala Israel pen ajutang menang temu heihui ta kachinglit dam dopiklang, neli lahai abang kethan damji pute ongpiklang, kachinglit heihui abang ke neli ketok 10 minutes vet, Zoom kedodun hor ketok ta, a-book neli dak chibitan, lahai ta purhi damlo pute apor enpikji, lapen ako, ilitum lam kachinglit ta, Hebrew alam pen ko-ansi kachinglit ma neli dak English pen ketok pon do, lapen phurkimo kachingthum dam alam abang ke neli non a-philosophy pen sa sap than hoihoi cholo, seta than-etji pulote dingpik, nanglitum chini ingtungduk pulote neliphan phone pen arju tame, lapen nanglitum la research paper nanglangji te nanglang tame, neli along research paper non, vangbomlo, hak ke non neli along ta pak pho do, non pak phli ta nangle-etlo. Lapen ako non halatum ke printji ta dopiklang. Lasi ilitum akhei aphurkimo ilitum chingthumlo pulo tangte ilitum ke la bhul helo. Geography, history along nanglitum longle. Pirthe aphurkimo longle. Karbi aphurkimo alongsi pirthe aphurkimo ta kelong-etji. Karbi aphurkimo lapu-an kangchu. Karbi atum ajutang la-an kangchu. Pirthe Aryan atum ta Karbi atum pensi kecharlithu. Aryan atum aphan ta ilitum si aguru keman dam. Ilitum si kethan kapere atum. Pirthe monit do-an aphan ta ilitum si kethan kapere atum. Karbi atum ke hako pen ta pirthe dhorom khei nangkeplangcheng, monit nangkeplangcheng, phurkimo keplangcheng arni pen kopi adhorom lo keman ke pote marat mareng avi kepi helo. La marat mareng avi kepi asai karkli la non pini an ta ilitum arkli bomlang. Lasi hala Philippine bethe an ta lapuson se karkli, hala Israel akhei hapu bethe ta dolo, pirthe chijik hoklo, labangso akhei atum Arnam aso, Arnam chinghonpik apotsi Israel atum aphan arnisi pangrumji pu. Neli kipu alam nanglitum ning oi nangne, je Israel puke phurkimo si neli kangthum namchot, ilitum Israel chekrong nang, ilitum Mikir chekrong nang pu aphan neli research klem kali. Mikir ta chekrong nangnelo, Israel ta chekrong nangnelo, ilitum Karbi pu chekrongpo. Ilitum Karbi akhei lo. Karbi pulote ilitum charju mepiklo. Karbi pulote lahelo, ilitum akhei amen binonglo non ke. Seta labangso Karbi pu amen aphurkimo konat pen nangkeplang ke pulote China pen kali lake. Karbi puke ha pirthe kecheng pen ta ave. Lasi Karbi pu komantu pensi nangkeplanglo pulo tangte Israel atum 800 BC, Israel pen nangbarphlot aphi si tovar ebeng si Karbi pu alongri do Armenia malom. Haladak pensi Karbi atum akur si chir cholang. Non ta Israel along ke akur kechetok ke Karbi pu. Mane akhei amen ke Israel. Lasi lapuson ta non pu ta dobomlang. Karbi, Mikir pu ke hako ke khei amen kali, akur si tokchot. Lasi la Mikir pu non pu ta, inut banghini, menang ningkan aphrang Mikir pu chipu atum do. Lapen Karbi pu chetok atum do, akur si krongchot. Lasi non labangso akhei, Karbi pu akhei, kopi akhei lo pulo tangte, hala Amri Karbi atum ka-research damthu abang ke Amri, Rongkhang lapen Chinthong. Lasi hala Amri atum ke hako latum abarim piklo, latum abang chiputhu abang ke netum si, abarim nai, netum si japi jahoi kerai atum lo. Karbi atum alongri, Karbi atum aphan nangphun kerai. Ahoi border keton, hala pu chomang kedai a, ahoi keton atum lo Amri atum abang ke. Laso adung abang Chinthong atum abang ke dawai keselam atum lo, keso kelang thek atum lo. Lapen laso aphi Rongkhang atum abang ke recho arong kekim atum lo. Rong kapithir dak ke ingsamjin pen chebhong jokphlot badu akhei ta avelo, dak ke rong kekim pathir nang pu adim lo. Lasi hala Karbi pu alam abang ke Amri Karbi atum keputhu abang ke arta kekom 13, ningkan 13 pen ningkan 19 arta, risomar, kangduk atum aphansi Karbi pu keputhu halatum abang ke. Lasi la research paper along ta bang lasonsi ketok. Lasi labangso alam nanglitum munthi damtha, je ilitum research damlo pulo tangte kosonsi Karbi pu amen nangman ma, Mikir nangman ma, ilitum elam isivetlo, ilitum ejutang isivetlo, ilitum aphurkimo keplang ephi adim isivetlo, non pini chetini-etlo, ilitum aphusar atum chinilang la. Lake chini apotsi halatum abang itum Mikir lo, itum ke Karbi lo pu chipubomlo. Lasi ilitum abang ke la hini amen ta Mikir ta Karbi lo, Karbi ta Mikir lo, la hini amen isivet akhei lo pura ilitum pachethang thu nangpo, labangso amen pen ilitum non, National Commission for Scheduled Tribe along ta alo pidam nangpo. Ilitum ke Mikir Karbi ke isivet akhei lo pusi, peplang nangpo. Kali tangte Arunachal ke Karbi chekrong rong te indigenous kali nangtum pudetlo. Lasi ilitum ke kesunglo. Lasi non ke Mikir pu ke constitution along recorded. Si ilitum Mikir ta ilitum aphusar amenlo. Jongsi ahokpet ilitum aphusar amen pulo tangte, dak ilitum aphusar ma kechengton mare atenglo. Ilitum la Mikir amen ke netum akhei kali pu chipudetlo pulo tangte. Labangso alam ilitum munsi damnon Sambe po Temo along ke. Asopo pen amunpi atum arni kangthim kangton amat, apo Sambe po, apo apai atum ke ha Chomrong karjui. Chomrong le kosonsi karjui thekpo. Abang arpum ke karekthe, halatum ke Kharjong apo lo. Kharjong apo non ma lo. Karbi atum Kharjong apo ke Mikir tahai lo. Hala Sumbensang tahai lo. Hala Kharjong apo ke ilitum Basa Amri atum lo. Anta halatum ke non avelo. Halatum ke abang arpum nangdundelo Kharjong cholo. Seta Mikir abang ington mere ajok hala Basa Amri ta karetlo. Hala Sumbensang ta aning oi karetlo. Hala karet seta halatum nangchinghonpiklang. Halatum ke mo ne nangtum along vangji bo thung arje pensi vangjipo. Lasi hala itum Kharjong apo aphan chington baret mandetpo. Ilitum aphusar aphan chepangthek pemene. Lasi ilitum akhei ke kopi akhei lo pura aphurkimo chingthum pemene, chechini pemene, ilitum aphurkimo konat pen nangplang ma, Egypt adet pen chenglok, Red Sea nangkepar ba, atimon ta la research paper along ladak ketok pon doi, Amri atum ta toklo. Lapen ilitum ta musilokpi musilokpo ke havar kimi nangkeja abang lo pusi kipulo. Lapen hala longle kechehang dam Mikir atum ke longle chehang damlo konatlo, Moses pen Joshua along longle chehang dam pon Musera along do pu Komol Sing Timung ketok kitab along neli porhilo. Ya lapusonsi ilitum Musera non pini anta lapusonsi dolang. Alongri pen alongri abang ke ave, alongri pen alongri kopima kedo la katini det pen ajoksi non pini ave pu seta ilitum tini un-e pin ilitum aphusar ahut alom, alam non puta ilitum humri dam ba rithu sinang pangrum tu sinang. Jo lapusonsi Karbi akhei atum aphurkimo neli kelang dam ke China pen le kevang kali. China pensi non kevanglo, non aphi abang ke. 500 BC ahut India nangkelut ta China pen ta vang tahai, lapen ha Israel pen direct Pakistan nangkelut ke Amri pu alangroi Pakistan along ta do, Karbi Reserve Forest do. Lapusonsi hala 75 AD ta Karbi atum vanglo. Halaso ahut phi nangkekat apotsi Sot Recho Atemo ta ilitum along dokoklo. Lapusi Karbi atum nangkekat ke a-group a-group do, a-section section lapen a-ove ove do. Lasi hala ove barim ove kimi lapuson angthun chingthun nangji. Labangso angthun chingthun vek nangji Karbi atum ke ove kimi atum akesar atum alam arju vek nangji, manpi vek nangji aron do. Karbi atum jongsi akesar aphan manpipedet pulote pap thepiklo. Lahelo la Cheleng Thepai along ta rong asar alam karjuje ajoksi ove kimi atum ke apap dokoklo. Latum ke chokche dokoklo. Jo lasonsi Karbi atum ajutang along laheihui ta langdamlo pulo tangte ilitum ke khei chinghonpik nangji, akesar atum alam arju nangji, manpi nangji, lapen ilitum akhei ke konat pensi ilitum aphusar nangkeplang, hala ilitum aphusar aphan manpi thek nangji. Halatum aphan ilitum non puta tinine det nangji. Athe pirthe phurkimo nangli langdamnon seta aputon amen ke chingthum thekthe. Ilitum akhei ke Israel akhei pen ilitum akhei ke aputon amen angton pen phurlap thek. Angton pen chintini longle. Ilitum asuselet ke aphusar amen chini vek nangji. Aphusar aphisar amen chingthum vek nangji. Lapen chardom thu vek nangji. Lake ove kethom ove phli aphusar adon arap aphan chechini-et, a-family tree chini-et nangji. La chininedet abang ta hirjuno thepik pusi kipu. Jongsi lahai alam ilitum munthi dam sinang, la kopi aphansi kipulo, bang philosophy pen kipudam abang ke ove kethom ove phli an ke Arnam monit aphan ahirjuno kipi ta nangtinine. Pap keklemtanglo pulo tangte aphusar apap ha suselet ta dam. Laso aphansi kipudam. Seta hirjume abang Arnam kechak, ilitum akhei aphan lake ove ove, ove suri ta laso hirjume labangso Arnam kangjinso lake jut un-e. Arnam ilitum aphan kechak thepik, ove suri ta hirjume pibomji. Labangso hirjume ilitum pini arni an theklong. Lasi hala puthi kangtang Hemphu Langmingpo pen hala puthi ningri ke ilitum along dokoklo. Ilitum along recho chobomlo. Ilitum ke ning ave, chichininedetlo. Lasi pini abangphutin Karbi ta he, Sot Recho aphan chematha damra, diya chohang name. O Sot Recho ne pap ajoine nangthi nangkoklo, ne pap ajoine si nangvi pulo, bon ne pap ne diya non, Karbi akhei apap diya non pu ilitum diya chohang nangji. Non neli si tardom nangji, Karbi akhei aphan pap diya tha Hemphu, nang helo puthi kangtang, nang helo Hemphu Langmingpo lo, nang helo puthi ningre lo. Karbi akhei aphan hirjume pinon, apap pen pejok non, pangthir non, Karbi atum apap kechoklem do-an pen pejok non pura ilitum chordom nangji, neli ta chordomlo, pen non ta neli ardomji. Lasi Karbi atum aphan kachinghonpik Arnam, pothe kangtang aphan pini arni anta ilitum chemathadam, Hemphu le ave te Karbi akhei reng un-e pu anta ilitum ase karkli thek atum anta chinilo. Lasi Hemphu ase ke ilitum oso amahang thekphlot pen, ha kithi anta arbung kecham pen, arhi kepangtang ase karkli anta ilitum Hemphu ase klem nangkoklo. Lasi ilitum Arnam kethenei ke pothe kangtang helo, pinchong recho pulo, lake inutvet pusi pu, labangso amen pensi Hindu adhorom along ta hala Porom Brahmo inutvet pu ladak pensi kevanglo. Lasi Sot Recho mate Hemphu Langmingpo pu alam ke Bible along ke Daniel chapter 12 verse 7 along ketok anglo, Langmingpo pu ke ketok ke. Jongsi Langmingpo ke pirthe nanghache si Sot Recho amen pen vanglo. Labangso alam ilitum chinine te Israel atum pini an chinine lang, pini arni Karbi atum chinine lang, je Sot Recho arnisi vangthuji pu ansi puchot si kevang tanglo. La Sot Recho aphan ilitum kroikredet ke. Ilitum Hemphu lo lake kapejok abang lo, pu ilitum kroikredetlo. Lake non pini Israel atum ta kroikredetlo. Ilitum ke Israel lo seta ilitum hala non kedobom atum pen ilitum prekjam. Koson ke prek ke Israel pu ke lake kurkep ingbotdetlo. La ingbotdet ke lake chitung asolang kelo pu Karbi atum ipu asonsi la kurkep pirthe along ingbotlo latum ke Israel chipupelo. Latum ke Amri, Khumri, Simri pu lasonsi chipudun amen ke-ong. Lasi hala non kedobom atum ke Jews pusi chipu. Jews pu ke Judea pu akhei lo. Halatum ke Yahudi pusi chipu pusi English pen ke Jews pudundetlo. Hala ilitum ke Jews kali. Lasi hala Jews atum ta Israel lo, seta Israel atum ke Jews kali. Ilitum ke Israel, kurkep atum ingbotdet atum lo, ilitum ke Jews chipupelo. Jews kali ilitum ke. Lasi ilitum abang ke non pini Karbi pu amen chelonglo, Mikir pu chi-irlo, ilitum la jutang do-an kepangbardamlo pulo tangte lake ahoklo, lake ilitum than un-elo, lake kachobai kalilo, lapen kali pu un-e pinlo. Lapu-an aphurkimo ilitum along do, lasi neli lahai aphurkimo alam kethan am pepleng-et un-e menmen ke, lahai nanglitum chini ingtungduk pulote aphurkimo nanglitum nanghumri non, nelitum along ketok tang dolo, lapen lahai son pharo sose kachinglit do, seta la-an ke kosonsi neli kethan pon non le, lasi neli ke la a-philosophy si than am chotlo. Athe international philosophy akangchap atum abang German philosopher Second World War aphrang ketok kitap an neli purilo. Pirthe along kosonsi Israel atum kekroi a-philosophy kevang ma, pirthe along pen chengsi laso abang Sot Recho atimo heihui seta hala longle chete, Billy Graham kaprochar ke Sot Recho amahang kethek ke pirthe angbong chitim along, lake ok-ik ta kali, ok kelok kali lake, Western amonit ta kali, Eastern amonit ta kali lake, pusi kipu. Hala Sot Recho ke ilitum a-Sot Recho. Ilitum ke Christian le dun, Christian pu chipu nangne. Ilitum pilo chipu nangne Sot Recho arat pu. Bible pu ta pudunri, lake Bible pu ke Sot Recho lamchap kangthir, atimo kangthir, mate birta keme pule irdunnon. Lapu-ansi abang America asor neliphan nangthan. Nangtum ke Sot Recho arat lo, nangtum ke Sot Recho arat kangthir lo, nangtum aluthui ta Sot Recho aluthui lo, Hemphu kangthir aluthui pule irnon, ponsi nangkipu. Te ilitum akhei ke Arnam aso pusi Arnam nangchinghonpik, Arnam ilitum apap an nangdiyaji, ilitum diya chohang lote. Ilitum hala Hemphu Langmingpo pen pothe kangtang aphan ilitum chematha dam thutha. Nanglitum Karbi keplang alun heihui along ta, ilitum Honghari alun do, haladak ta pothe kangtang Hemphu Langmingpo helo Karbi aphan kerai abang pu anta ilitum non put chipu bomlang. Tangte non ilitum la Karbi atum aphurkimo kachingthum pulote arsikpik lapen lake ho pirthe kecheng ahut monit keplang cheng arni pensi nangplang hala sum pen sang pu ke-ir ke sum, ilitum ke monit pu ke lake Aryan alam. Monu pensi monit pulo. Seta ilitum Karbi alam binong ke sum, sumsi pusi monit pu. Lasi sum pulote hala Hebrew alam men isi vetlo. Hebrew atum ta Adam pu ke, Adam pu ke amen kali, monit pu. Adam mane monit pulo, la ilitum ta sumsi, sum pulote monit pulo. Sum pen sang pulote halailo, monit keplang cheng, ilitum aphusar lo, pusi chipu. Te monit keplang cheng, monit nangkeman cheng pinso arloso aphusar helo, ilitum aphusar lo. Te ilitum along ke monit keplang cheng atimo ta dokoklo. Ilitum along ke hala Noah atimo ta dokok. Christian atum ta Karbi pensi kecharli chot pusi abang Noah atimo kethek atum ke kethan thu. Non ta monit thilo te Noah atimo lunlun lote, Noah atimo lunlun vek nangji. Lasi kethitang kharyong ta ning samji pu anta kipu. Lasi lake Chinthong asor non puta lapuson atimo dolang, lapen hala hem chardon kekim ta Mikir kitap along heihui ta ketok do, lasi ilitum Karbi atum kopi akhei lo, chimunthi pemetha, Karbi akhei aphan Arnam chinghonpik, ahirjume kipi thepik, labangso alam chematha damtha, ilitum la peng karkli pu ahut setame, labangso Arnam ahirjume, Arnam akechak apot chematha dam, chiphur dam bomlang non puta. Lasi ilitum aphan Arnam kopusonsi khei kangthim nangkepaman ma, longri ave te khei kangthim manme pu abang kali. Ilitum ke sociological nation, mate ilitum ke khei, ilitum ajutang pensi, ilitum alam iki pensi khei pilo, khei kangthimlo pu ilitum chipu-unlo. Lasi la jutang heihui, lam heihui, ilitum chingthum peme, non ke ilitum akhei kopi akhei lo ma chichini peme sinang, labangso aphansi nelitum research klemlo. Ilitum akhei aphan ke aripi repa nangpereng thu-etji. Mo arnisi ke aripi oisi, la aripi kador sopik, lasi kethilot abang aphan ta aripi abang aser pu hum thusi, aru pip thu pemeji. Thilot aphi la me phlong dam seta aripi abang ke aser pu ador sopik. Lasi aripi an nangpereng thuji pu Arnam kipu, ene le kipu kalilo, aripi ta reng thuji. Ilitum aphan ke Arnam kechak Hemphu Langmingpo, lapen puthe kangtang nangkechak ke, ilitum akhei aphan ke aripi repa nangpereng thu-etji pu, ilitum akhei ke labangso abang, ilitum chichini thu peme nangji. Phurkimo along ilitum langnam peme ra, labangso phurkimo ilitum chematha ram thu sinang, ilitum ke hala chap chechodet tema pu akhei lo, ilitum pini musera pu alamthe ta, ilitum labangso musera pi aphansi kipulo. Lake isi alothui amen lo. Musera pu ke hala Hebrew text pusi kipu. La Hebrew pu alam lote nanglitum arjusele thuji, akhei kaprek pi pisi pangbar nek pangbar nok ma puji. Nanglitum bamunpo temo pusi, Karbi phusar ke bamunpo pu pisi chipudun lonte. Hala bamunpo ke itum aphusar lo pote, hala Hebrew atum abang aphansi bamunpo ilitum kipudun. Lasi hala Hebrew akhei ilitum alam pen ko-ansi kechinglit, ilitum aphusar pen, atemo ajutang pen ko-an kechinglit do, ko-an kachepho do ma, nelitum research pen longdamlo. Si Israel akhei pu neli pudam ke aphurkimo si kangthum chot. Ilitum pini Israel kalilo, colorful lo, neli dak isi a card kevan do, je the house of Israel is totally distinct from Jewish people pu. Jewish akhei pen Israel akhei ke prekpik pu. Latum ke prekpik lo. Non ke Israel ke pirthe akhei along chingbuidun amat, akhei kaprek kaprek cheplangdun amat, colorful lo non ke abang ke. Ta Jews atum ke hadak si chedobomlang, halatum ke sot ichu aphan ta dengde, halatum hala phusar adhorom ta rim pememe, lapuson si mandet. Lasi halatum jok longji ma. Avi bu bet pap jalongle pusi, hastro ha Arnam pirthe phurkimo peplang ahut pensi kenangji. Te Arnam alam along pulo, avi bu bet pap jalongle pu non pini, avi pi bu bedet te kosonsi kechokpo. Lasi ilitum Karbi atum aphan non pini arni anta avi kepi bu bom athe kopi apotlo pulote la, avi kepi bu ke arnisi sot techo pirthe nangkacheji, lake sining abo lo, pirthe avi buji, sot techo avi ador sopik pensi monit apap an pejokji. Labangso alam kepaklangji aphansi, Golok ase karkli, mate hala bi kethu la kene peng karkli, beng karkli ke chekema bidoi pet pu. Labangso alam konatlo kelong Bible along ke Leviticus chapter 17 verse 7 alongsi ketok do. God demons pu. Mane hala ke bi chi-i pu. Mane chekema bidoi pet pu. Lake, lapen Hemphu abui pusitame, ilitum Himalaya Anglong aphan kali, hako ahut la, ilitum Mikir akhei atum abang ke, hala Israel do-an akhei atum pen, angtan dodunkok amat, la angtan Jordan parai kapdun longledet amat, Jordan pu parai dokok amat, latum abang ke, mo aphi ke netum ke, netum aphan nangvar chor pu nangtinedetpo, nangtum ke Israel akhei kali, pu nangpudet na pu ma Hemphu abui pu chikimtan. Amat laso Hemphu abui ke, abui ke bui vekve. Seta aning arlo dokok aphurkimo chingthum bomsi, pini an Hemphu abui chipu bomlo. Jo lahai hui atemo ilitum langdamlo pote, kopi apotsi Hemphu abui ke chipudam ma, kopi apotsi chekema bidoi pet pu kipu ma, lahai anta alamthe long-etlo. Lasi nanglitum munchi dam pemetha, ilitum kopi akhei lo. Nanglitum aphan Israel chekrong tu pu neli pu kali, Mikir chekrong nangji pu kali. Mikir chekrong nangne, Israel chekrong nangne, ilitum Karbi lo. Karbi alam, Karbi ajutang pini chirim bomlo. Seta ilitum Arnam ke, puthe kangtang, Hemphu Langmingpo pen, puthe ningri, ilitum Arnam bang kethom do. Lake kangtangnei pirthe along ke, pirthe det rat kechari abang lahelo, labangso Arnam helo, pirthe non det rat chari bom. Ilitum theklong ma, theklongle. Sot recho ilitum along recho chobomlo, ilitum theklong ma, theklongle, theklongle ta recho chobomlo. Kosonlo recho cho ke? Asot dut abangsi pirthe pahimphuji. Nang sakor keman abangsi arleng kethe manji. Modi ason hala Prime Minister hoi ni tan male recho cho kali, recho cho Karbi atumsi recho cho pirthe ke. Hala puthe kangtang abang kekroi, sot recho aphan kekroi abang ke nang pirthe recho chobomlo. Latum arisim ke seranok helo. Lapen atum ke labangso pirthe along ingchin akaibong si otdong. Lapu-an si ketok. Ingchin akaibong otdong si tibuk theng rairai una, lapu-an akangtang ajakong Arnam nangpi-etlo Karbi aphan ke. Te Karbi atum arideng kopilo do non ke. Share anok do, ingchin akai bong do. Kopilo lake. Lake Arnam nangkepi ajakong. Si pini Karbi atum hemprek sita chelong thuji, ilitum puthik angtang amen an sinang, sot recho amen an sinang, chardom sinang ilitum. Ilitum apap pen chepejok sinang. Ilitum aphurkimo chingthum peme sinang. Ipu ipa aphan chington bara ha chomrong nangkatpijui. Lason keklem nangnelo. Lasi ilitum pini hemprek ta kelongpo, lapu-an bak le ilitum klemlote. Karbi aphan ahirjume Arnam kechak thepik ave ave ta angthun chimitme labangso ahirjume akangjinso lapen kechak ke. Lake jut un-e, lake Arnam kechak, Arnam ahokpet bak kechak alam pechekok vekji. Bonta ilitum abang ke, labangso abang chechinine ta ajoksi pini arni ilitum ove thom ove phli, hala asuselet apusar aphan kopi pusi chematha nangkok ma, ilitum hala kechokche apap do-an ke ladak si do-etlo. La iphusar along ke apap an ke asuselet abang darchak nangpo. La ilitum chekimo dam nangkoklo, chingthum nangkoklo. Pini ilitum Arnam angno diya chohang-e te nangdiyaji. Pap pen kepejok abang si Hemphu pu. Monit aphan a-ok avi pejok chot le Hemphu kali. Arnam ke pirthe Hemphu lo. Arnam ke kangtangnei abang lo. Seta monit atum aphan kesung ke pap helo. Keso ke-un-e do-an, pirthe kesung ron mei do-an pen kejokji pulote, e pap pen jok aphrang nanglang. Hala pap pen kepejokji abang ke sot recho Hemphu Langmingpo helo. Lasi, pini arni neli la kethan tang alam athak aputhak kepeklar thu. Nanglitum mathalo China pensi Karbi kevang pu. Konat pensi kevang ma, labangso alam munthi dam peme tha, geography ta puri non nanglitum, history ta puri non, monit keplang chenglongle chete helo, hadak pen kevang si pini Karbi atum ke kaprek akhei nangchepharlolo, Karbi Mikir pu amen nangchirlo, labangso akhei kopi akhei lo, Aryan atum pen chingvui si Bamonpo pu ta amen chelonglo, itum aphusar ta Bamonpo helo pu chingthum namlo. Seta pini arni ilitum manghu nangne, ilitum kopi akhei ma, ilitum aphan Arnam ahirjume abang ke ilitum chematha dam thura, ilitum puthot Arnam ahirjume chohang thu sinang, nanglitum along, kadokave Karbi akhei along, puthik angtang, Hemphu Langmingpo pen puthi ningre ahirjume kadokave Karbi akhei aputhak pedonang, Karbi apap do-an kecham pangthir sot recho avi pen papangthir ra, Karbi akhei aphan pini kheipi, khei kangthim peman lonang, Karbi akhei aphan papangthir ra, Arnam aso peplang thu lonang, Arnam ke ari pire panang pereng thu arji pu lapu-an ahirjume Karbi along pevang lonang, neli lam lapu-an si la ingdeng isi abang ke nanglitum hala kedamtang alam an kepeklarji aphan thanlo, lapu-an si neli than pen nanglitum aphan pachini thulo, nanglitum kechinine do-an ta ingthum thunon, aphurkimo nanglitum chini aphan bor-i thunon, neli ta nangcherap an thupo, neli del kechok ule, nanglitum si kethek muchotlo, Karbi aphurkimo along alam an pangrum thura, ilitum chiri thu sinang, neli lapu-an si non, neli lam ingtonkoklo, kardom. Karbi pen neli hala sot recho alam than dam pejutlang. Mane ilitum asot recho komatlo pulote lake Hemphu kangthirpik abang apap kavepin abang lake jakong thepik abang kangtangnei Arnam lake. Puthik angtang pen homanlo. Kangtang ke muthe labang ke Hemphu Langmingpo pusi amen. Hemphu pulo Langmingpo. Mane lake lang athak langmang pensi kevangpo. Laso pusi Karbi atum Langmingpo. Lake hala 500 BC ahut, 525 BC, 548 BC, mate 84 BC alongsi labangso alam Langmingpo pu alam ketok. Lapen ke amahang kethek ke 5 BC alongsi amahang kethek. La sot recho kevang thuji ahut kopilo cheplangji, Karbi atum an aphan nangpangrumji, alang recho choji, alang ilitum ari pire pa pereng thuji, ilitum kejut un-e chethelongji, bonta kangsai abang phere memeji, halabangso angsi ahulik thepik ahulik selamji, labangso ahulik athak rusit pen hinglok angsi adondon selamji. Rusit asonsi dondon hinglokji, ladak apap kedo atum an ke ladak teroi sita par-un-edetsi la hulik jang-etji, apap kave atum ke labangso ahulik teroi pen par-un-detji. Labangso ahulik arlo pilo kedo ke phirui sangman lo, lake chek sopikpik lason api hi dolo, lapen dak hi-i, ari pi ese hi-i atumsi plengsetlo, bhut atumsi plengsetlo. Lapen halabangso ahut la sot recho kangvaiji, kangsai pu alam lake, lake phere meme alam lo. Lasi sot recho malo pulote Arnam lo, Arnam si kangsai abang ke. Arnam ke monit apap diya un, nangpap avelo pu nangpu-un, lapusi ilitum asot recho ke ilitum apap kadiya un abang, bonta kejoi ke kali. Apran si pi nangkok, sot recho thi nangkoklo, lake itum apap anam thi nangkoklo. Pima ilitum non puta sekarkli, bo kethat, pha kethat, bi kethat, avi kepibu ke lake ilitum apap anam si kebu nanglo. Lake monit ta apran chipinang athe ilitum pirthat karkli along ke sining kipu kiripo, longle kiripo akorte apok aphansi phak longhong pinchong dosi kethat ke. Lasonsi non pini anta bamon puning me ta supo apok aphan dan kipidam. Monit aphan anta thatset anta kipudam ke arnam abi pu. Ilitum peng karkli ahut ta bi ke arnam abi pu aphrang pangreng pon ingkang ni thom pangrengsi kethat that ase karkli ahut ke. Lasi abi ke chipinang abi bube te pap dia longle, sot recho abi ke ador ke sonai lo, marat mareng abi pen ke monit pap cham un-e apotsi sot recho abi kebusi pirthe Karbi apap an kechamji aphan abi bunanglo, pini Karbi akhei pap pen kejokji ajakong sot recho abi helo, ilitum labangso ador kesopik ajakong kethepik abi pen ilitum apap checham lonang, pap chekobir non abangphutin Karbi ta, neli kadokave Karbi aphan sot recho ahirjume pidunang, kadokave apap pecham nang, Karbi apap an pavedet ra Karbi akhei aphan kejut un-e chethe pen, kejut un-e ning karong ning kangsam papilonang sot recho le Kharjong Kangthir pen abangphutin ning arlo pevang ra, kethan kepere abang sot recho methang keja abang ilitum aphan kevi abang keme, alang ilitum aphan lapuson ahirjume pipinang, neli lam lapu-ansi kangtonlo, kardom.